Teusöm akuan leumah Tuhan, teusöm akuan leumah Rabbi, wa in ghibtu bada, wa in bada ghayabani. Phon lôn jak suluk, watée geukheun ata nyan, teusöm akuan, bak punyueng lôn 008. Peujeuet na nomor HP lam suluk. 3 malam hana lôn phom. Tanyeuk tanyong geutanyoe pimpinan dayah, taseumeubeuet Ihya, taseumeubeuet Tuhfah. Hana jeuet, ya. 3 malam, nyoe karena Allah lôn peugah. Karena lôn jahil bidang tarekat. Phon trok mak geutarek lé Huya, teusöm akuan, wata 08. Musibah tu. Oh, lé nyan, karena ingin tapelajari, ingin taketahui, lôn peurati, tinggai geuh, teusöm akuan. Akuan alam, nyan ka lôn teumeung ilôn hinoe. Hai ka taseumeubeuet Ihya kan akuan alam. Teusöm alam, leumah Tuhan. Berarti syarat geutanyoe barô leumah Allah ngon até, karena nyang meunyoe ngon mata ulée, yang mustahil untuk kita. Cuma sidroe nyang na geubri, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngon até, bèk na alam ilée, teusöm akuan. Teumasok droe geutanyoe. Hana, alam hana, nyang na Allah, barô leumah Allah deungon até. Teusöm akuan leumah Tuhan. Teusöm akuan leumah Tuhan. Pulang. Wa in ghibtu tu. Nyoe. Teusöm akuan leumah Tuhan. Na gob ujong teusöm akuan leumah Tuhan. Urai. Teusöm akuan leumah Tuhan, teusöm akuan leumah Rabbi. Bak mula ulang nyan dua kali, sang-sang ka kon. Wa in ghibtu nyan bahasa Arab. Wa in ghibtu bada. Meunyoe lôn ka ghaib, hana tathèe droe teuh lé, trok laju bada nyan di lôn pike pat bada hana. Palan wiyuneun, wiyuneun tan. Peue atra kheun nyoe? Rupanya wa in ghibtu bada, peralihan daripada bahasa Aceh bunoe ke bahasa Arab. Meunyoe ghaib lôn, zahir Allah. Droe geutanyoe hana tathèe lé leumah Allah. Wa in bada ghayabani. Meunyoe ka leumah Allah, lôn hana lé ka ghaib. Nyan ciptaan Abuya Muda Wali almarhum. Dalam suluk geubaca. Nyan keuh. Nyan kalimat. Tapeugét hanjeuet. Trok keudroe. Meulalui mukaddimah suluk. Hanjeuet tapeugét nyan. Takheun jeuet. Hai, ka lheueh takheun, peue hanjeuet teuma? Teusöm akuan leumah Tuhan. Pajan teusöm? Nyan keuh. Trok wujudan bunoe. Pajan trok wujudan, nyan nyoe hana tathèe. Nyoe ka trok bak makam nyan, ka deuh Allah ngon até. Untuk deuh ngon mata ulée, preh masa singoh dalam syurga.